Anya laki din! Bakit? Rumwara kaon? Sa dinumanin ti papanam Pedring, adala man ti rabi iya. Ay kahit mapanak agpadanom iji taltalon ko bakit? Agpadanom ka manen? Nagpadanom ka manen idi na minsan ngal daw. Wen, Gina, bakit? Masapaw ti adu-adanaw iji taltalonag, tapno saan amamagaan? Kanayon kalakit din ang mapanagpadanom? Ang mga numalayusan di taltalunam. Ay, may mayat ki di ano malayaws, tapno nabasa ti daga ken nalakang agbunga dagiti mulak. Makaamu ka, Pedring. Basta di ka unay agbayag iti taltalon, ta delikado dagiti ulag, ha? Awan ti rumbeng, pagdanagam, bakit? Apay nga rod ang nagimot ka iti tuwalya. Agdigos ka iti taltalon? Wan, ay uhusto ka, bakit? Agdigosak iji irigasyon no madamdama. Kasta ngagpaisaw. Apay day tatwalya nga imot mo, Pedring. Pag-apta di ti karuutan, Rosana. Awan ka di nakakita kan ka nga imay dito'y taltalon, Pedring. Ay, awan, Rosana. Naganaan nadak. Diyak kayat nga da makakita ka data. Rumbang laang, maichismis talakit din no da makakita ka data dito'y taltalon. Amumot abalo ak itinabiyag, ken si aasawa ka man. Awan ti rumbeng pagdanagam, Rosana. Agtalinaed alimad ti relasyon ta. Pedring, Rosana, ay ayatan ka. Diyak kayat amapukaw kay tibiyag ko. bolero. No talaga nga'y ayatan na. Apay nga rod adi mo pala sinaan ni Gina nga asawam. Katdatan ti agden na. Makitam? Sabali ti reaksyon mo iti imbaga. Saan aday tati pagsaritaan ta, Rosana? Oh my kaman kiti. Ay, naunay kan. Agtutur ka mat Pedring. Di ka lang makatuturan. Ipaidanak matla adagosan. Mailiwag naminin kan ka, Rosana. Ay nagbanglo ka talaga. Ay, na. Ay, makikiapita. Di mo unay, Pedring. Nagkapwam, Pedray. Nagsapa ka mo tayo na masabat ka dito parangan. Ay kahit napanak nagpadanom tatang. Anya, unak man no nagpadanom ka nini na minsan nga aldaw. Kurang jay danom ti taltalon ko, tatang. Iswa nagpadanumak man. Una yun day ta, Pedreng. Kanayon kalaki din nga agpadanaw. Ang mga numalabas mo ti agpadanaw, kat malayos dagiti mulam. Anya laki din ni tatang. Pakibyangan na pailang ti panagpadanom ko. Mas daawak lang amay. Rinabiya mapan ka agpadanaw. Nagagat kalauna yan. Agsapa mo tayo no agawid ka. Ay katuwan tatang. Agkagetak tapno saan kami agbisen kin ni Gina nga asawa. Apay ang nagjakit ka, Pedring, sa dino ti papanam. Mapana ka ni Jitalon ko, bakit? Rinabi ka mat na mapan ichitalon mo. Agina na ka mat Adupay, ti padanumak amulak, bakit? Saan pa analpas ti padanumak? Agpadanom ka manan. Wen, bakit? Adumot la ti maapit ko no kanayo nak ngagpadanaw. Mabalin mat nga agpadanom ka iti bigat. Aldaw wano malam. May mayat ti agpadanom iti rabi tanalamlam mi ti panawin, bakit? Saan ako na amarikatan? Wan nga mapuyatan ka mat lakay. Ayos lang, bakit? Kasta talaga. Anusa kun ati mapuyatan, basta maasikaso ka na yung bagdag iti mulak. Oh, Rosana, ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Pedring. Nagbanglo ka man, Rosana. Ay na. Ay, dinak nga rod agkan dito at ani. Ay, Mario ka. Ay na. Nay, adda nagkarasakas iti san unay nga dayaw, Rosana. Ay na, ang mga noad na tao, Pedring. Adda ka di tao dita. Awan mo ti sumungbat. Ang mga marabutit lang ti nagkarasakas, Rosana. Pedring. Ay,
Ituloy taki din arami din Rosana. Ay na di nakagkan dito ko lakmat. Maria kak Pedring. Ay na. Nagapwam, pari Pidring. Nagsapakari muara. Ay katuan pare Victor. Napanak nagpadanaw. Naglawagayam ti padpadano ma'am, pari Pidring. Iso na lang tanasamak di talon mo. Amangan no pagbalayan ti uleg. Saan mo't anasamag di talon ko, pare Victor? Kanayon ko mo't adalusan na. Uray ka na yun adalusam ti talon mo. Nalakalatangag tubo ti ruot. Mayat apagiwaywayan iti kalding. Tanaraber di ruot na. Aha. Bilibaken ka pari Pidring. Nagagat ka mapanijay talon mo, nga uray no rabiin. Ay talaga kasta, pare Victor. Nas kanyag gagatak, tapno adunto ti maapit kaw. Kaya't ka kumatuladen. Tapno adumet ti maapit ko, ngem saanen. Tuladan naglata tapno adunto mo ti maapit mo, pare Victor. Saanen, pari Pidring? Amangan no makaapit ak tulaang iti sakit tinakam. Anya? Apay Pedring. Anya ti aramidam ijay talon mo. Rinabi ka rumwar. Agpadpadanumak, nanang. Apay, saan pa'y analpas ti panagpadanom mo? Ay, saan pa, nanang? Nalawa pa di padpadanumak katalon ko. Nalabos mo't daytan a kinagagat mo, Pedring. Kasla di ka mabambanog. Anya, laki din ni nanang. Dilawin nyo man ang tararamidag. Mas daawak lang nga may nanak ko. Mabalin ka mo't nga agpadanom iti bigat no aldaw. May mayat tirabi tanalamiis, nanang. Didak ka di pakadanagan tamok tararamidag. Aginanakamot Pedring. Kumut-kutungkan gapo iti kanayon mo apa nagpadpadanom. Napigsa ti bagik, nanang. Awan ti rumbag nga pagdanagan niyaw. Lakay. Uy, lakay. Ara ko panakman mo't Kakaiso na saan ka na pa nagpadanom ita arabi Parbangon nagtaon na mapanagpadanaw, bakit? Kunak man no saan ka arumwar ita? Rumwarak no parbangon. Ara ko panakman nga ron lakay. Apay, di ka mailiw kanya. Kaya't ko pa iti maturog, Gina. Anya ka matin Pedring. Sapay ka digdigos ko. Nagbangloak. Diyak pa'y masango ita, bakit? No bigaton. Anya? Ipabigat mo ba'y laang? Maturog takit din, bakit? Makabanog da ita pampanunutan. Uy, naglangto ka kasinsin Rosana. Ha? Apay ibagam anaglang tuak kasinsin Victor. Masibsibugan ka ngamin, iso analang to ka. Anya ti kayat mo asawan kasinsin Victor. Amang ano dandanin nagbunga dagiti mula, akanayon amapadpadano man. Ay na di ka maawatan kasinsin. Anya amula asasawan dita. Awan! Lipatam latan di imbagakan ka. Nimot Pidring ti tataulan ti asaw, bakay? Wen nga rod lakay. Sa dinungay ti papanan na ket rabi una yan. Nay, agturong mo't iti daya apasit ti paraangan. Nalabit amapanmanan ijay talon na lakay. Basta awak kwa na. Tarinabi mapan ijay taltalon na. Di na nga rod kanu kaya ti mainitan. Iso arabi amapan ijay talon na. Naidumdo mamuti panagtrabaho ni Pedring iti talon na. Rabi mapan nagtrabaho. Kin kanayon nga ibaga na nga agpadanaw. Wen nga rod lakay. Kanayon na apadanuman dagiti mula na. Ay no, mailiwak manin ken karusanang. Ay na, di nakarot arakupan iti nairot ang Pedring. Saan ka makaangas? Ay no, mailiwak nga ron ken kan Rosana. Oray siya.
Mailiwak matan kan ka, Pedring. Ay no, ay ayatan ka talaga, Rosana. Ay, ayatan ka mat, Pedring. I love you, Rosana. I love you too, Pedring. Aha. Adda nagkarasa ka si tisan unay nga tayo, Rosana. Ay na, ang mga no ada tao, Pedring. Adda ka di tao dita. Ay, pusa mo't lagayam, Rosana. Ay, kunak lakit din no adda mang sisiim kadata, Pedring. Ay, awan ti umay a tao dito, uy. Kaputa rabii unayan, Rosana. Nay, mayat ti sasagawisiwam di ti parangan pare Victor. Wala, pare Pedring. Nagapuam ngay. Ay kat ije balay pare. Inakman gumatang itinaima sa sidain may. Tay bulalo tiga tangem. Tapno napig sa titumang mungag padanom, pare Pedring. Mangan ka itiado. Tane, naglawa pa ije padpadano, ma'am. Nay, jak kursunada ti panag-iisam mo pare Victor. Oy. Di mo kumaikan iti sa bala kay papanan ti panagisam ko, pare Pedring, ha? Kaslad da kayat mong ibaga kanya ka. Awan. Kat, kano ka nga agapit iti mulam? Ay, kwa. Mabayag pa pare. Ay, kunak no mabiitan. Takanayon mo't nga minti pa nagpadanom mo. Ay katagbungadan tulat ta. Ano madanon pare? Sige. Panawan ka pa tayo nagman gumatangag paiso iti bulalaw asidain may kini bakit kaw? Ay na. Di mo unay ti mangan Pedring. Kas ka lang mabisbisinan. Nagimas nga rod ti mangan bakit? Ay na. Nagrawat ka mat amangan. Ngam ape akasla kumutkutong ka na kay. Agsarming ka, takitaam day tamatam. Nagdadakkelan dagiti ay bags mo. Naglitem pa yan taglawlaw ti matam. Tila madlaw mo mait bakit? Uy, Pedring, gadan samot tan sakit mo. Anya kumangay ti sakit kaw, Gina. Ingka kiti agpa-check up. Sabali at talaga tilangam. Di kan tumat ngamin matmaturog, takanayon kalatan ngagpadpadan no medyo talon mo. Awan, ti sakit ko. Wano? Agar-aramat kamutan iti droga. Iso ako mutkutong ka. Anya laki din ni bakit? Tila madlaw mo. Sa anak nga gar-aramat iti maipari ta droga. Ala, ituloy mo kidin ti mangan. Sana dayta ti pagsarsaritaan ta. Pedring. Apay Rosana, naglitay ka mait. Imbis kumaan na ragsak ka, ta nagkita tamanin dito kataltalunan. Kwa. Apay, at ka di ibagam kanyak, Rosana? Napatagtibag akan ka, Pedring. Naskan apanawa mo ni Gina nga asawam. Katdatan ti agdan na. Anya ti kahit masawan, Rosana? Agdadagsanak, Pedring. Duwan abulan asa anak-anak sa nga ili. Anya? Wan, Pedring. Masikugak. Ay, saan? Saan na mabalain? Ay, dakkel ariribog ti mapasamak no kasta, Rosana. No di mo sungbatan ti sikug ko. Siyak amismon ti mapan ije balayo. Kat agnaedak matan ijay. Anya? Apay ngayon may kadidi balay. Kan apay day ta nagdakkel abag nga imat mo, Rosana. Agnaedak kun dito balayo, Gina. Anya ti kahit mo asawan. Naskan asungbatan ni Pedring ti sikug ko. Anya? Masikog ka? Kat ni Pedring ti amaday ta sikog mo? Rosana? Wan, Gina. Adda relasyon mi kini Pedring nga asawam. Anya? Kasano pasamak dayta? Hey! Papantay tabunin mo, Gina! Ay, pangasay! Ay, dinagtagbatan ba kahit? Awanan ka itibain, Pedring. Sabali mat gayam ti padpadano, ma'am. Nemot gayam, Rosana, ti pinadpadano, ma'am. Ay, pakawanan nakpakay! Ay, nailawan kami lang! Sikati ayat ay! Nailaw ang tarupam.
Numalpasan ti amin! Saan, Gina? Ay, pakawanin na kaon. Ay, jakon ulit ang tinaramid ko, bakit? Talaga di mon maulit inaramid mo. Gaputa makisinak matankan ka, Pedring! Anya, di mo ko maramidan tayo takanyak. Urnusin ta ti amin. Ay, ayatan ka. Ay, di na ko mapamparawan. Bakit? Papas kaitan nga agpadanom. Tagawid akmatan ni jay lugar mi. Ulbod! Kan man nga lilaw ka alalaki! Ay, saan? Ay, di na ko maparawan. Sikat ay ayatan. Ay, pagkawalan na. Gina, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki din! Lakay, umay ka agmeriendan. Naluton ti hot cake. Naimas daytoy, tainikak iti vanilya, pangpaimas. Sana ka mabisen. Agmerienda ka pa sakbay arumwar ka. Anya akalakit din aya. Sana nga ron na mabisen. Papanamaya, Di talaeng. Masikuranak dito'y balay. Iswarumwarak. ramanampay nga ron ti hot cake ko Inlutuan ka pa Sana nga ron na mabisen. Sige, rumwarak out. Ay na, nalpas mo't lang ti panaglabak. Tarararay, tararan, tan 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 tan. Hello? Ha, Abalayan, Mariette. Wait, wow. nay, si kamot gayam, abalayan Dalton. Ay, apay, abalayan. Anya ka diti bagam kanya. Ay, aguray ka, abalayan. Ay, umay ka, umunig ta. Tadalin nutok a hot cake. Agmerienda tapay. Tamabisinak ngamin na naglaba. Ay, nagpudawan dagiti lopo na. Nagsiksimot na balayan. Oo, anya pa'y lang dar-aramita mabalayan. Umunig tanadi ta balay. Nagpudawan talo pumabalayan. Anya lakit din aya. Tati legs ko pa ay tinakita mo't. Ala, umunig takit din di ta balay. Abalayan. Sige, nakatimpla ko niti chocolate drink mo, abalayan. Sige, agmeriendatan. Abalayan, Mariette. Alaik man ti cellphone number mo. O sige, mabalin ba't lata? Tagabalayan tamat. Itat ko Ay, mabitlaang. Adtaw ti cellphone ko, abalayan, Mariette. Ipunbok mo ti number mo. Sige, mutoy. Ay na, naglamuyutin ti ima na. 09 110 0 Oh, adita. Na-phone book ko na balayan. Abalayan. Mabalin ka din nga umay kanto sa rungkaran. Ha? Sa rungkaran na? O sige, apikit din na saan. O alang nga rutan, rama namon tahat cake ko. Amok ang magustuhan. Ay, uway na. Naimas. Magusto ak launay. Ay na, nakaim-imas abalayan. Nanang, nakita ka nagkapo dito
dito'y balayo ti katuganga kalalaki. Kat, anya ko matimadi iti dayta. Jak mat imbaga ama di nanang. Ngamdamagak laang mat tanaga po nga rod dito'y. Awan, di magaslaang. Iso a pinagmeryendak iti hot cake. Kasta gayam. Wen, anak. Ay, amom ka di. Kasla na in love kanyak ni abalayan. Ay sus! Anya day ta asasawin nyo, nanang. Ay, takasanumat ngamin asana main love kanyak ay kat sexy ak pailang. Ay, anya lakit din aya, nanang. Tila sasawin nyo. Wen gayam, nanang. Imayak, taumay ko man ipaawir ni baby. Tainak iji tsindaan. Inak gumatang iti gatas kan diaper na. Ay, awan na. Awan parikot. Total, awan mat papanakita. O di sige, agawira kiti apok. Dalton, anya day nakuna kanyak ni Rufa akaaruba ni abalayan Mariet. Anya timbaga na. Rimwer ka kano iji balay na. Anya ti inaramid mo iji balay ni abalayan Mariet. Ha? Ay, napanak laeng mat nakikape. Nakikape? Apay, nasken ka di amapan ka makikape ijay kat nagado ak kape dito'y balay. Kate, dakas aya. Anya laki din aya. Nakaskas daaw nga men, Dalton. Tamasapol nga iji balay ni abalayan Mariet ti pagkapiam. Gagangay tagabalayan Agkin numusta. Anya kalaki din aya. Masapol ka di pa'y nga ingka kumustaan ni abalayan. Idin to tano ar-arigan kat agiin na sidag tayo laang. Nga oray, medyo adayo labas si tibalay na. Kitwain, ti agabalayan agkin kinumusta. Anya kalaki din aya. Mada, tin na ko ni karayan. Bareng adda maalak alamais. Isupay asidain. Nakaturog matgayam ti apot abalayan. Wen, abalayan. Na. Anyan tilangan ni abalayan. Nagkiting laonay ti short pan na. Sakat fitted pa ti t-shirt na. Na feeling balasang. Oo, apayakit kita anak, abalayan. Abalayan. Saan ka di amabalen nga agpantalon ka? Wano agpalda ka iti atid dog? Ha, abalayan? Apay, ada ka di problema iti suot ko. Kasla ka hostess. Ay na, amo, mabalayan. No adan ka iti sexy apamagi. Saan ka nga agbayin na mangi-display iti kinasexim? Angam no bilbilan ka. Sa kanto agsuot iti kastoy. Ay, day tanti madiakitan. Gapo ka dita bilbilanak, iso akas tati ibagbagam abalayan. Saan na balayan? Saan ka kadi amabaen? Abakbakatan kan. Ngam kastapay laang ti panagbadbadom. Feeling balasang kapay laang. Kasi tinakuna kabalayan. No sexy ka. Saan ka nga agbayin amang i-display iti pambagim? Ngam no bilbilan ka. Kan nagdadakal tagurong mo sakat uratan pa'y. Talaga nakababain. Pasagidan nakade, abalayan. Ay, saan na pala yan? Ngumibagbagak lang, tipod no. Agyaman iti panangawir mo iti anak ko, nanang. Katap na damat gunggunayo anagawir. Inggatangan kayo iti gatas siyo. Ay na. Ayan niya lakit din, aya, Tricia. Naskan ka di pa'y dayta. Wen ananang, tagatas dayjay apang papigsa iti tulang. Bakit kayon? Isu akasapulan nyo dayta. Why, excuse me, Tricia. Sanak pa ya bakat.
nagsiksiyak tupay. Wanan, basta inuman yun to. Ta makatulong dayta kada kayo. Ay, sige, anak. Kitagyaman ako unay. Ay na, adadaman na pumintas sa nuuminumak itikas na agatas. Abalayan. Umay kaik ka ni Tilamais. Wow, ay na. Ay, nagimasanday ta nga ipaksiw, abalayan. Uwan abalayan. Wala, may kapay, abalayan. Tagmerienda kapay. Adahat cake ko. Uwan abalayan. Agsubli ak inton madamdama ta umay ko ramanan tahat cake mo. Tain nagpayag sukat taagat karayanak. Kasto ka di? O sige. Ay, agdi ko siyak biit abalayan. Kat agsubli akbat na ditoy. Taramanak ti hot cake mo. Ay. Papadam lakay, tanagdegos kapay. Nakapulas kapay iti pangruar. Sakat, nagbanglo kapay. Papanamaya, Di talang. malangarod, agmerienda kapay. Adali notok a hot cake. Ninayunak pa iti tubog ti carrots. Tapno adda sustansya na. Kan adapay kape di ta abarakaw. Ay, inakaw na. Na. Di na pinagan ano ti hot cake ko? Di naman lari namanan, sakbay arimwar. Ha! Makapainsulto! Sige, abalayan, Dalton. Mangan kalata iti hot cake ko. Nananamday ta. Ta sinursuro kak basit iti pangpananam. Ay, uwain abalayan Mariet. Uray jak pahin naramanan. Nyam amukon anaimas. O sige, ramanamuan na balayan. Sige man. Ay, naimas. Naimas sa balayan. Magustuhan ka. Ha? Ay, magustuhan na. Ay, uway na. Ay, magustuhan ti hot cake mo, abalayan. Abalayan. Mabalin ka di rumwarta siya pamingsan. Rumwarta? As in date? When? Awan mo't siguro dakas na taga-balayan tamay. Ako? O sige, awan mo't parikot. Ay, itan Ay, rumwartan. Intan agdate. Isa na balay ta nakapala siya kaon. O sige, ituloy mo nga ron tag merienda, tinak agpalas. Orayan nakbit, tabalayan. Ay, wow! Anyan! Ay nakakini-kini magmag na nabalayan. Ay, inlaba ka talagang kinkwana. O anya, abalayan. Napintasak ka di matlang. Wow! Ay nagpintas ka balayan. Nagimas ti hot cake mo. Kayat kaw. Ay nagimas na talaga ti hot cake mo balayan. Ay inibos ko na. Okay lang. Ola, intang arutan. Rumwartan. Ay uwi na balayan. Ay na. Balayan. Nagpintas ka. Nagsiksi ka pa ya balayan. Anya lakit din aya, abalayan.
Ay na, nagadukat nga ipagpagkamon. Arumartakit din. Takayat ko matiag pagna. Sige, ay na, intan, habalayan. Ammom ka di tinasaukan niyak ti kaaruba ti inam, Tricia. Ha? Anya ka di dayta, nanang? Kanayon ka nung agpaspasiksay kan nila kay ko. Ha? Kasta tinako na kanyak ti kaaruba ni nanang mo. Kan ammom ka di pa iti kunana. Nganya, nanang. Nakita na kano arimwada adwa iti balay ni nanang mo. Ha? Sino ti kadwa ni nanang arimwar iti balay na? Nilakay ko. Ha? Ammom ka di, Tricia. Sabali nga ben, ti madlaw ko kanita atang yukat. Kanayon nga agpagwapaw. Kasta ka di, nanang? Ha! Sabali ti agparparik na kanyak, Tricia. Sabali at talaga ti atap ko. Ay na, nagmayat nito ya parke abalayan. Ay, makabang arti angin. Nagmayat ti angin nga agdiso iti pingping ko. Ha? Uwanyag pa isaw. Nagmayata balayan. Ay na, nariknak ti angin na kaslamang agkadagiti pingping ko. Ay na, nagmaya abalayan. Ay na. Nakakitim na balayan. Ay na. Agkaksan. Ay na, nagmayat at alaga. Abalayan. Nakakitim kamatan. Kasila. Or-orayam niya. At mga gakan ka. Rik-rik na aklang ti angin akas lamang ag-agakan niya kabalayan. Wow! Ay na. Agkaksamot din na balayan. Umay ka kabalayan. Mapantamatan iti day tsaya banda. Kaya't ko ti agpag na iti kasabsabungan. Ay na, nagpintas ijoy. Anya ti kunam? Tricia? Lakay, dananang ko kantatang mo. Rimwarda ka no adwa. Adda nakakita ka dakwada, arimwarda adwa iti balay ni nanang. Nakuyog da ka no. Kayat mo asawain. Napansinukon ni tatang ko ni nanang mo. Kasta nga rod. Kahit papananda ka na. Diyak mo At hapon ni nanang mo, nga adda relasyon dagiti duha. Anya? Wen, Jerry lakay. Ala. Ay, pudno nga ta. Ay, anya laki din nagijay adwa. Ano pudno man nga da relasyon da? No awan, saan ka di arumbang laeng akadwada ni nanang mo? Alaman? Di tay agi papan iti sa balay. Gaputan nagkuyog da. Pinkin tayo pa'y nga umuna. Nupod no, wano saan. Tricia. Abom ka day. Anak karag-rag siya kag unay. Gaputa si katikadwak ang nagpasyar diti parke. Ura siya, kabalayan. Naragsakak mat. Agyaman akmat. Tadaka kadkadwak. Naragragsak nga bin, no adda kaduak nga pagna. Abalayan. Oh, apay, abalayan. Perperengan nakmatan. Nagpintas ka nga, men. Isiksi ka pa'y. Kan naimas pa'y tihatkik mo. Nga impamirindam kanyak. Anya kalakit din ay abalayan. Dinak man raba ka ni ti kasta. Kandinak man perperengan na kasta. O si kakit di mo. Abalayan. Nakapimpintas ka. Siksi ka pa'y.
Kan naimas pa iti hatkik mo. Ay na. Ay, makakatawakan ka pala yan. Sige, sige, agawitan. Sana bale, nag-enjoy kita. Mabalin ka day. Nga aglayon tapay iti palay mo apalayan. Tailutuan nakman iti hot cake. O sige, mabalin lata, abalayan. Nagima siya talaga ti hot cake mo abalayan. Paggugustok launay, paboritaw. Sige laang, abalayan. Mangan kalata. Uway na balayan. No mabalin ko bakit. Dito yakon balay mo ngagnaid. Anya. Anya kalakit din aya abalayan. No anya laditan ti sasawam. Uway na balayan. Ngamin kat... Ngamin? Nga anya? Ngamin kat... Nainlabakan ka na balayan. Ha! Ay, anya kalakit din aya abalayan. No anya laditan ti sasawam. Oo, ada tao. Ay, mabit lang tayo nakitaan abalayan. Adda ka dito'y amang mangan iti hot cake ni abalayan. Idento tati hot cake ko, kat di mo pa'y pagan-ano aramanan, Dalton! Aha! Nan? Sige man, ramanak man dito hot cake ni abalayan no naimas. Nan, ramanak man. Pe! Pe! Ha! Saan mo ta naimas? Adda pa'y raman na napaek. Idinto tati hotcake ko, kat nasustansya ti kabkabil ko araman na. Ngam di mo pa'y pagan-ano aramanan. Ngam day ta napait a hotcake, kanom? Kwa! Ilyang! Intan! Agawitan! Apay, Dalton! Naimimas ka di ti hotcake ni abalayan, Mariet? Ngam ti hotcake ko? Ha? Ha? Kwa! Sumongbat ka! Kwa nga main, Ilyang! Kat si kamot abalayan, Mariet? Ha? Apay, na-inlove ka di iti asawak? Tagkuyog kayo pa'y arumwar? Kat dakda kayo pa'y? Siguro! Napan kayo pa'y nag-hotel anya! Sumongbat ka! Di ka guli maklatan! Sana pudno dayta! Sana pudno, Ilyang! Intan! Agawitan! Ha? Si kapay nga abalayan ko ti bang lipot kanyak, Mariet? Apay adi ka bang sapol iti padam abalo, apakpakanam iti hot cake mo, anapaeng? Apay pay lang ati asawak? Ha? Mangibabain kayo! Ala, risutin tayo dahito aparikaw. Tadi kay nakababain. Sige, nanang. Agsaw kayo. Adda ka ti relasyon nyo ka ni Tatang Dalton? Awa, nanak ko. Sangwak latamat kasta nga umay jay balay ko. Kanaklunak, anak ko yung kami arimwar. Ngam napan kami lang nagpagnapag na jay parke. Awan relasyon mi. Kat si kamot tatang, apay sinukon mo ni Nanang Maray. Kat nag-date kayo akas ko na ti kaaruba na. Kwa? Aklo nagtipod now. Ngam sagbay na. Ipakawanindak ko ma. Pudnaw, gusto akin abalayan Mariet. Oh, makitam? Ha! Remuar ti kinapudno. Apay Dalton, anya ti adda ka ni abalayan nga awan kanyak. Sexy nga min na balayan. Kan nadalo si Tibagina. Saan anadul patakit kitain. Kanayon pa'y anak kaisam. Saan nakaskin ka? Adi ka pa'y agdigdigos. Agat tabako ka kanayon. Ha! Uray na ilabak kinabalayan. Tawan relasyon may. Nagkuyog kami lang nga nagpasyar. Day talaeng.
Jak to pa'y inagkan niya oray kaya't ko kumangagkan. Nagsakitan. Nanang, nangagyumuti ko na ni tatang. Awan relasyon da, kani abalayan niyaw. Ay, sorry, abalayan ilyang. Jaka mo, ana in love gayam kanyak ti asawam. Tapara kanyak. Awan ti madi, akay papanan, ti panagkuyog mi. Sorry. Ay, ibasol ko da itaw ipakawanin dak. Ngam saanin na maulit. Tapno awanin ti gulaw. Saanin na maulit pay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Kastoy nga men ko kumbare. Siyak, agtrabaho ak no kayat ko. Saan no saan? Nay, apayan ako nam day tabaray. Wala, ngamin, baknang ni bagit ko. Iso ti kabaknangan na di lugar da. Nyo. Ah, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko. Tapno mo yaw, ti tatang ni bagit ko, sigaw da mayor di lugar da. anya, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko, kunak tumay. Anak takes mayor ko naman. ay gat na saya at ano kas tabaray? Kahit ni bagat mo ngayon pare. Ada ka di mabalinda iti biyag. Ay, kwa. No ni bakit ko? Awan? Nakurapay dalaan? Aggargar din dalaang ije lugar da. Iso ti indakkel ni bakit ko? Iso nga ammo na madlaang ti aggar din. Anya, ay, awan ang arod no kasta. Ni bagat ko, kit agtrabaho man wano saan, ayos lang. Ngamin, baknang. Anya? Oh. Unay matanday di agayim mo, lakay. Wen nga rod. Tunggal agiinom kami kalpasan ti panagtrabaho mi. Isulat ti ibagbagana. Ulit-ulitin na. Makarengreng pa din. Anya? Tunggal ag istorya, ni bakit na ti ibagbagana, baknang kano, uray saan kano agtrabaho, ayos laang. Ay, una yan. Ay nasapay damagan naman, no baknang ka kano. Ha? Kat, anya nga itimbagam. Ay kat imbagak aasaan. Nakurapay kalaang kunak a. Ay katun baknang manwan no saan tinakaikamangam, saan anasken amapan mo ibagbaga iti kaadwan, saan anasaya at tikas di nga ugali, lakay. Bayan na kuma, asabali ata o ti mga mo. Katuan mo't Ay na, no apay matakas jay ni George Di la mabain amang ibagbagay tikas jay. Sapay adu kami nga giinom no ibagbaga na. Kas taunay di pa nang idaydayaw na, kinibakit na. Uray siya nga rod, maumak iti kas jay nga istoryan, George. Wen nga rod, isulasang ka sa una. Unay matandi kas jay apa nang idaydayaw na iti kinabak nang ni bakit na. Nasken pa'y aya nga iwaragawag na iti kaadwan. Dahita nga rod kahit, dagiti babak ng tupay, di da agsaw iti kasta. Di da ibaga abak nang da, ngam ni George ay na, makaumamit. Amon pare, no kas jay nga aginong tayo, makasipsipatak man kan ko na. Ha? Wen, panagsasauna pa'y lang kat maas-asara kon. Panagkunak ngamin, iso nga ibagbaga na dayay, gapot ati panagkita na kada tao, kat nakurapay lang. Ay, husto ka pare tomboy. Husto ka iti dayta nga imbagam. Anya ko maaga po nga ibagbaga na kada tayo abaknang ni bakit na. Baknang ni bakit na, baknang ni bakit na. Ay sus, apo aya. Ikumkumpara na kadagiti asawa yo, kas di lang dayay. Mapwisitak iti kastonay. Talaga at tapisag dayjay no masurunak. Na, naguyong kan pare.
Itaman pa'y nga adda ka dito sa gwana ti balayo nga kapkapi George. Apay, awan trabaho mita. Wen tata, saan nga na nagtrabaho? Kasta ka day, ay ketun na, agin na nakamait. Mabanog mo ti bagi ng runa no construction ti trabaho. Ay, sa anak na banog, tata. Talaga asa anak la anapan nagtrabaho. Ha? Agtrabaho akman, wenno saan, ayos lang. Ngamin, baknang ni bakit ko. Anya? Pudno ti bagbagak, tata. Baknang ni bakit ko, kunak to mat. Kinapudno na, ex-mayor ti tatang ni bakit ko. Ay, kasta ka day. Wan, tata. Isu akada kami nga gagayam. Siyak lang tinakaasawa iti baknang. Ngamin, pasigmit apur ti asawa da. Anya? Anya? Agawid kayo pa ilangi di probinsya, bakit? Wen lakay, itugot ko dagiti ubing. Agbakasyon kami man man. Ah, ay katuna. Ay ngam, kano kayo nga agsubli no bilang, bakit? Kalpasan ti do alawas lakay. Tapno ma-enjoy mi mo't ati pa nagbakasyon mi. Sige. Ay ngam na, pasensyakan bakit? Ta sa anak pa ila makaumay kada kayo. Saan pa imot ngamin analpas ti balay ngar aramidan mi? Ayos laang lakay. Hustukit di Tapno isupay amat gadam. Aniya, kasta ti ibagbaga ti gayem nila kay mo, kankwana. Wan ka no nanang. Iso mati ibagbaga ni Ben. Tunggal uminom da kano kalpasan ti panagtrabaho da. Iso kano ti ibagbaga na. Abak nang kano ni bakit na. Unay matan ti kasta a tao, kat uray man no baknang, wano iso ti kabaknangan. Nasken kadipay nga ibaga na kadagiti katrabahuan na. Day tangarod nanang. Kati pagsaksakitan tinakam ni Ben. Ibagbaga kano day J. A. George. Apur kami kano nga asawa ti gagayem na. Aniyan? Kat nubak nang tinakaikamangan na, apay-pay lang araw nga agpakpakarigat ang makitang tangdan iti construction. Ngarod ngam gagangay day jay nanang. Talaga anapangas day A. George. Sipud pa'y pangas na amin apangas. Wen gayam pare, madamag ko man. Jay baby apotot mo, breastfeed ka dito jay? Ha? Ay, jay buridak ko? Ay, uwan pare. Breastfeed day jay. Ah, kasta ka day. Apa yan nadamag mo pare? Awan, nadamag ko lang pare. Ay, kaasimot ang arap ni bakit mo no kasta? Ha? Apay ko makaasi. Kat saan mo? Ay na, nagrigat ti agpa-breastfeed pare. Ado tinakaibaga kanya kiti kasta. Da kami nga men, kat saan a breastfeed, jay putot ko pare. Pare, nagngina ti gatas ita. Oh, May salaalata kat umabot iti sangaribo. ay oray man naman no aribo pare. Saan kami agparikaw? Nga men, baknang di bakit ko. Anya laki din pare. Anya? Ay, kaasi kayo talaga pare. Piman kayo pare. Pare. Nagalas at talaga ti ugali day J. A. George. Ha? Kasta timbaga anakan ka? Wen pare tomboy. Kunak laki din no apay asal salud-suden no apay a breastfeed jay putot ko. Gayam, uyawon na. Di mo pa'y lalinif in right. Marwam, unay daytan apa nang idayo iti asawa. Nasken pa'y nga agyaw. Wen nga rod.
Nuapay mo't ngamin nga adda ti tattawa kas ken kuana. Addan tulat taal daw day di a George. Bayan tayon pare, mauman to mat siguro. Kasano ama uma? Kat tunggal adda pagguurnungan dayo. Kat iso ti bagbagana. Ha, makauma, makarangrang, salbag kiti. Anyangay nanang, ipatuloy tayon da iti balay. Wan anak ko, adda mo ti umdas a mausar. Adda mo tinaurnong ti kabsat mo a naglaklakwan na itinatang. Ay kat nasaya at ano kas na nanang. Kat asino ngay ti agtrabaho dito'y balay no bilang laang. Dayta nga ron ti parikot ko. Awang gayam, no ngay da ben, ti ayabam anak ko. Ha? No nalbas lakot ti aramiden da ijay syudad. Wan nga agpaisoan niya. Sige nanang, awagak to inton malam. Ibagak nga isuda ti umay agtrabaho. Wan, tapno saan tayo nga agbirok iti sabali nga agtrabaho. Ay, wen gayam. Total, nalpas tayo mo tayo trabaho tayo ditoy. Amangan no kayat yu ti sumurot kanya kay jay probinsya. Ha? Anya ti marami di jay probinsya, pare. Balay mo't lang pare. Balay da bakit? Ay katuna pare. Mayatak iti dayta. Pagpasyaran tayo mutlang. Sanak pa'y mutlang napnapan ijay abandakot. Manungay ti pordiya tayo nung bilang lang. Amang ki di mo no duwagasot lang, ti agmalang. Unay kamutin pare, saan mo't Numano ti tangdan tayo ditoy, isumot lay jay Ay kahit nasayat ano kasta. Un gayam. Naimbag man ta may patarimaan da di balay da. Kahit nakunamot idi agar din lang ti pagkukwartaan da pare. Huwan pare, natsambaan da mo tinangina a presyo. Nakaurnong dagiti kakabsat ni bakit ko. Kastaya. Ay, piman mo ti garden ti trabaho na niya. Tsamba-tsamba lang. Ay kahit tala, makiumayak ka na kayo. Makitak mamay ti balay da bakit mo. No, bak nang damot lang, akas kin ni bakit ko. Ha? Anya, mapan kamot iyan da ben, George. Wen man data, padasik mamut ti mapanijayan da. Itag man, no niya mo ti adda iti asawa ni Ben. No bak nang damot lang, akas kin ni bakit ko. Ha? Kasla naglastog ni pare bin na mga ibagbaga, amapan kami kano ijay kahit. Ipatuloy ka no, dagiti babayaw na di balay da. Ha, kita man no saan amabitin ti budget da. Anya ti kayat mo asawag? Ti kayat ko asawan, kasla saan amaklom ni Ben. Akada kami nga gagayam. Siyak lang, tinakaasawa iti baknang. Nga main, amin dagiti asawa da. Pur! Anya! Aday ta, adda tayon dito, ikukumparay. Adayo kadlipay ti pagnaan tayo. Di talaang bangir, di ka matanagan. San unay nga adayo ti pagnaan tayo. Pare, naglawa mo tin nito agarding. Ha? Uwan pare, naglawa talaga. Kat amin da kita, kukwa dagiti babayaw ko. Anya, kuko dagiti babayaw mo na. Pare, agang angaw kan samay. Ay saan pare? Pudno ti bagbaga. Manipod dito'y nagtakderan tayo, aging gaijay. Makitam dito itududok ijay. No sa dino ti pagpatinggaan ti matam, kukwada amin. Anya? Saan matapan ang ilastog Ay ngam nalawa mat ati dagada. Ken kas makita mat, ado dagiti mula kayo. Iso asaandan nga gastos iti kayo, nga iaramid tayo iti balayda. Ngamin, sobra pa ito'y mula no bilang laeng. Ay na, apaw, bak nang magayam ni baka mo paray. Ay, sana bak nang pare? Eksakto laeng.
Tila pagaro ko nabak ng gayam ni bakit mo paray. Nako na ngamin anak ko rapay da. Gayam, iniktarya ti gardinda. Kas itinako na kita'y pare, saan da abak ngang? Eksakto laeng. Da bakit mon samot ti kabaknangan dito lugar da paray. Ha? Ay, ikaw. Saan met? Makuna lang nga da mabalinda. Gaputa naglalawa ti dagada. Kan saan lang amay sa wenno dua adiso. Kan may sa, iniktarya madlaeng ti taltalunan da kahit. Anya? Wen pare, iso ama siguradok, no agsubli tayo iya syudad, at dalibre abagas tayo. Nasingputi na kaikamangak pare, saan anaimot? Awan makunak. Baknang da, ngem saan da apangas. Paray. Ay na, naimbag man ta si Murot ka, pare George. Uwain kumaray. Imayak, nalpas mi niya trabaho may ijay syudad. Aganos ka laang dito'y ayan mi ha. Talaga abuhay probinsya ti biag mi dito eh. Ayos lang kumaray. Si kakid di man. Kinapudno na. Magustuak ti biyagyo dito eh. Ha? Uwin kumaray. Ngamin, at damot gayam mabalin nyo iti biyag. Naglawamot gayam ti garden niya umaray. Kun manumot nga iktarya ti dagayaw. Wen pare, kinapudno na. Dito'y lugar mi. Da kami ti kalawaan iti daga dito'y. Kasta ka day. Ay na, nagswerte mo ito ni paring Ben. Tanay ikamang dito'y. Baknang a pamilya ko naman maray. Kat, baknang mo ni bakit mo? Saan ka di? Ha? Iso ka numaday tati kanayon mo nga ibaga ka da Ben. Ha? Ay, uwain. Baknang ni bakit ka? Sa bali ti baknang yaw, kumaray. Ni bakit ka? Ti dagada. Jay lang nagsaadan ti balayda. Anya? Ay, pumasyar tay tumanmut ijay, pare. Tapno makita mi mat ti adda kinabaknang da. Ay, sana yun, kumaray. Nakababain unay kada kayo. Iso ka sana yun, kumaray. Ay na, mababain ka talaga kada pare, Ben. Kun Carla, pare tumboy. Ha? Tabay. Anya kumangay ti pagbainom. Ay, mababainat. Gaputa ka na yun ko hindi nga ibaga apurda. Saan mo't gayam? Isuda mo't gayam ti talaga abaknang. Katuan mat ngamin. Baknang da. Ngam saan da na paramag akaskan ka. Paray. Awan lakit. Baknang ni bakit ko. Baknang ni bakit ko. Daytak tisang kaibagam. Di ka lang mabain. Oh, anya nga ito. Sikat ti may babay. Ay, uwin nga rin. Mababain ka talaga. Saan ngamin anasaya at tinaparamag, pare? Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni bakit mo? Sakit jay ama na gayam ang nagbalin a mayor kat kurakot. Ay, una yun. Nakaamam iti dayta? Ay na, nabayagan nga mo, pare. Diyak lang amin nagtagtagarikot. Ngam ita nga imbagam dayta. Ibagak matan. Saan anasaya at dayta nga aramid mo? Baknang man wano nakurapay ta asawa. San arumbang nga iwaragawag. Nakababayin. Naimbag kumamit no nagbanugan da timbak ng da. Saan mo't na nagtaod laang iti kinakurakot. Pare, Ben. O pare, apay agsinsin na ay kamay. Ada ko maha, kaya't kung ibagakin ka, pare. Anya day ta pare, ibagamon. Kuha, pare. Pasensya kay kuman ka dagitin na isausawang ko, hindi ka da kayo. Nang runakin ka, pare.
Ha? Naglablabasak iti panagsasaw. Tinagibasit ko ni bakit mo. Ti nakaikamangam. Ngamita, siya ti mababay ni ti kastaunay. Ay, saan mo't gaya makimagudwa ti adda kinabak nang dabakit ko. Iti asawang pare. Pare, awan day jay. Saan mo na pampanunutan day jay, pare? Pasensya ka na talaga pare. Pagbababawiyak day jay nga inaramid ko. Wen pare, awan day jay ko naktumat. Tinapatag, kat naamiris mo, amadi ti aramidam. Iso asaan anasaya at ti agoy uyaw, pare. Nangruna no saan mo ngam mo jay tao. Tigat ko asawan, ti uyawam anak ko rabay. Kat di mo mat mo gayam, nga iso ti milyonaryo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din. Ay, nagganas! Anya tinagganas asasawam iraw. Ay, kwa, awan, ara, bakit? Adayay, bagak, kat awan. Na, katno kay bagbagam tinagganas. Ay sinalbag kalaklakayan. Anya lakit din ne, bakit? Ikap manan iti sabali kay papanan jim bagak. Sursurando ka, kaskala na asinan apaltat. Na, anya kasla na asinan apaltat asasawam. Talaga mag, kaskala na asinan apaltat, di ka makaidna. Ti kayat mau, ag sursur kalatan. Sa dino aya ti papanam. Mapanak agkuliglig. Mapanak agkulkuliglig. Hoy, irong abarra irong. Ha? Maduktalak laeng at dababaem. Ka iti muscle kaw. Anya? Papanam irong, rabein, rumwar ka pailaang. Mapanak agkuliglig, ara, bakit? Ay laklakayan, agkuliglig ka iti rabeay. Tasan na pudot. Andamat silaw di kuliglig ko. Bigat aldaw kun rabi ka mapan agkulkuliglig. Di ka pa yun agin ina na. Apay ko mga ginanaakit nagganas ti agkuliglig. Anya, nagganas ti mapan agkuliglig kunam? Ati kaya ko sawan, nagganas ti mapan agkuliglig. Nang rona no at damak ang malmo at tukak. Anya? Wen, nagdadakkel ti tukak igital talon. Barbasan pa'y atukak. Ay laklakayan, at daayamot barbasan atukak. Ada. Awan! Ada? Awan! Ada ko naklangaroten. Ay di mo man ipapilit ti kayat mo si kairaw. At daayamot barbasan atukak. Jak pa'y nakakita. Sika tisan pa'y nakakikita. Hangam no sakit. Nakakita kon. Anya? Ada pa'y tukak ngagtagoob. Anya? At daayamot agtagoob atukak. Ada. Awan! Ada nga ron. Awan! Basta ada ko naklangaroten. Sige man nga raw. Ipakita man kanyak day tagtagoob atukak. Ay, kwa. Saan na mabalin? Tapay asaan ang mabalin ngay? Saan nga agtagoob day jay atukak? No, ada sa bali ang makakita kan kwa na. Anya? Dat lagday jay. Siyak lati pagpakitaan na. Anya? Ay laklakayan. Ay, dito yung rabaw ti kuliglig ko ti pagidanta. Labi-dabi. Di kan samot nagdigos, labi-dabi, nagbangsit ka. Ay, nalipatak ti nagdigos. Ay, naglibasak namin ni Jibalay mi. Amumatan ti ugali ni Ara nga asawa. Nagtutbrush ka? Idi kalman. Idi pa'y kalman ang nagtutbrush ka? Ew!
Apay nagsardeng ka anag na, pilo, lakay. Shh! Di mo pigsante ag sa umila ba kaet? Apay aya, Idepam dito flashlight mo. apay nga iddepak. Basta idepam dito flashlight mo. Sige, iddepak kun Anyat sirsiripom aya, lakay. Apay, di mo makita day takuliglig ni tatang. Apay day ta kuliglig ni tatang mo? Nagkapoy kan Mila. Kita man na yung baga. Ay. Nag-happy trip damatan. Kuliglig pa'y tinagluganan da. Anya? Anya ti kayat mo, tatang? Kape, gatas, weno tsaa? Di ko magatas, pilo anak ko. Ay, kitwa na, tatang. Mila bakit? Apay, pilo? Agtimpla ka iti gatas para kini tatang. Sige, 1. Urayan yung jay gatas, tatang. Aggatas kayo pa'y nga umuna. Sakbay nga agawid kayo jay balay. Wan pilo. Ay, nabannog ka na pan nagkuliglig idi rabi. Mas dawak ang amin kada kayo, tatang. Rabii kayo amapan agkuliglig. Para bangon matin no agawid kayo. Naglawa nga minyo kulkuliglig, anak ko. Iswahay na nabanogak. Adto yan tigatas mo, tatang. Nagyaman akmila. Ala, agigup ka iti gatas, tatang. Tapno saan kay amadray. Anya amadray asasawam di tapilo. Ay, kwa. Awan, tatang. Lipatin yun di imbagak. Nay, nagpapukis ka mat-ara. Irong lakay. Ay, saan kalagaya man nagpapukis? Nagpakolor ka pa iti buok mo. Irong lakay. Ken, saan kala nagpakolor iti buok? Nagpapedicure ka pa'y. Irong lakay. Ken, saan la pedicure? Nagpamanicure ka pa'y. Irong lakay. Naka-make up ka pa'y tinaposkol. Irong lakay. Kas kala naka-make up ababoy. Kas kalamang luklukaw. Apay, babuyak aya. Si Kamet, di kala marabakan. Saan aga po tanalukmagak kat babuyakawn. Ha? May mayaten analukmagak ngamtay kasla nagungar asumbay tilangana. Anya? Napimpintasak metlaeng ngamjay sumbay tilangana babaay. Anya laki din ni Ara. Sabali man ang titurong ti saritaan. Apay ngay, huway paribalkot. Kasla aburido ka pari irong. Anya nga minaya tinapasamak. Kasla, ada mo ni Ara sikretok. Anya? Ay magasangan iti panagsasaw na pari. Ay, ang mga nuam muna meten nga dakulkuligligam iti rami pari irong. Imposible, pare. Sikakan siya klati makamo nga da chicks ko. Sapay nagpintas ita ni bakit mau pari irong. Karuprupanan ni Arami na nga artista iti tibay. Numagna, agyakayak ti patong na. Kasla alipugpog ti panagkinikini na. Kasla balasang akapuros no umisam pari irong. Anya? Pasaray ipangato na pa'y adye paldana no agistorya. Anya? Ay, rumwara kon bakit? Ay katrumor kalata alakay. Mapana kon Mapan kalata alakay. Lukata mo tiri daw. Ay katlo katamlata alakay. Ha? Na. Inusubumot ng tibadom. Ay, salimuutin na. Iso nga inikat ko tibadaw. Malarumor kan anya pelater aramidem. Ay, kwa. Ay, sanak sa narumwar. Ay, kunak man no adda papanam. Ay, narumwar ka kidain. Saan mo't kit diyan napatag ti papanak? Nakitam lang ti ka, di mon kayat ti rumwar. Sana ko narumwar. Agin narakop talangin ngagpatpatnag. Ay, manjak. Anya? Ay, narumwar kan. Ang mga nuor-urayin na kanjay kasi narakmaw. Iya?
Apay adi ka matagtagari, labi-dabi. Kasla nga minin, adda mo ni Ara nga asawa. Labi-dabi. Anya ngay day tanga amo na, labi-dabi. Amang ano amo na nga da relasyon ta. Very good no kasta, labi-dabi. Apay anak ko na very good. No agsina kayo kin ni Ara nga asawam, datanton ti agden na. Ha? Nagganas pari irong. Anya tinaganas pari balkot. Nagsiksigayam ni bakit mo no agpasiksi. Anya? Limabas itay dito'y paraangan. Uray lagbati ti ayamuom ti bangbanglo na dito'y paraangak. Paggagarto mamsan ti asawa ka. Saan, mate? Amukbat nga asawam? Ay, nagturungan ti asawa pare. Nagturong mat di tadaya pari irong. Mapan nga taay di bangkagyaw. Anya taramidan na ibang kagminghay. Awan pa'y matbo nga dagiti natang me. Mga no adala na patig nga ramidan na ah. Pumanas siya mat da bakbakatan. Sika nga pari irong. Napan kakadimanin nagkuligleg. Ay, kwa pare. Amok ah! Kanayon mo ako ligligan di kataltalunan ni Labidabs mo. Apay, papanam. Nakiting ta short mo. Ay, nagparparang pa'y day ta nangisit a pingping mo. Di talaang irong lakay. Ay, nat araramida mi jay daya. Ay, nangibagakan ka, amap-mapanak ijay daya. Ada nakakita kan ka. Amap-mapan kay jay daya. Ay, kanapanak mo't nag-relax alakay. Anya, mapan kag relax. Hindi ka bangkagan. Wan alakay, saan laang amapan ag-relax ti aramidak ijay bangkag. No dekat mapanak pa'y ag-workout. Anya nga, ag-workout. Agtugaw, agidda. Anya? Parirong, asino ti sapsapulam? Ni bakit ko ngay pare, nakitam ka di. Kasla nakita kita nagpadaya. Anya? Surutem lata ijay daya ah. Amangan no adda ijay ni Ara nga asawa ang pari irong. Ay, anya nga itiramida na ijay daya. Diyaka mo ah. Nagpintas mo ta nakitak itay nagpadaya. Nagpuskol ti make up na. Ay, naksapulan ti asawak. Ang mga noda sa baling araramida na. Ay, kunakat nga da ka dito'y bangkag. Kasino ti Rorayem? Basta agawid kan, di naksurutan dito'y iraw. Sino nga ro ti Rorayem dito'y? Ay na, nagbangbanglo. Nagpapintas ka pa'y. Or-orayak, jay mga rado kanya. Anya, mga rado kan ka kunam. Wan, irong. No adda kulkuligligam. Addamit or-orayak ang mga rado kanya. Ay saan? Agawid tan. Ay saan na mabalain? Apay, si kalaang ayat ti makabaal. Ha? Ay saan? Di mo aramidan day ta. Ay, ay, pakawanan na kon. Ay, madi kaya't kumit nga raw nga da mga rado kanya. Ti amom nga takit jak amang nga da babaem. Ha? Unfair ano kasta irong. Si kalangan tagragrag sa. Ha? Siyak mo ta. Ay, pakawanan na kon. Bakit? Sinahon di babaik. Ay, basta di ka. Agpaparado iti sa bali. Ay, yakayat. Anya? Ay, pangaasim. Napakawanan na kon. Ay, agsingsing peta kon. Bakit? Ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.